Apabila kita sudah selesai membuat program, maka saatnya kita akan mendownload program tersebut ke PLC. Di sini kita akan mendownload program tersebut menggunakan kabel USB. Kita akan masuk ke tab commissioning. Lalu di bagian local device ini ada M221 USB. Nah, ini akan muncul apabila komputer kita sudah terkoneksi dengan PLC menggunakan kabel USB. Lalu kita klik tombol login. Nah, di sini ada pilihan apakah kita akan mendownload atau upload. Nah, ini karena program yang ada di komputer kita berbeda dengan program yang ada di PLC. Kita pilih PC to controller atau download. Lalu setelah berhasil kita download, akan muncul PC and controller application are identical. Ini menandakan bahwa program yang ada di komputer kita dan di PLC sama atau identical. Setelah itu kita tekan tombol start controller. Lalu kita pilih OK. Oke, PLC sudah start. Terima kasih.